דער אייבערשטער וויל אונז אויסלייזן, דער אייבערשטער האט אונז ליב, אפילו דער אייבערשטער קומט צו אז מיר דארפן זיין אין ארץ מצרים, און מיר דארפן זיין ארבע מאות שנה, דער אייבערשטער אליינס, הוא ולא מלאך, הוא ולא שרף, דער אייבערשטער איז אראפגעקומען, ער האט געזען אידן גליטשן זיך אריין פון מ ט שער הטומאה, אריין אין די נ' שער הטומאה, דער אייבערשטער געגאנגען און האט זיי אויסגעלייזט מיט אזא מין אהבה, האט דער אייבערשטער ארויסגעוויזן פון דעם, איז יעצט ווען שטיי מיר אין דעם זמן, קען מען דאך נישט דורכגיין אן דערמאנען דעם הייליגן אפטער רב, דער הייליגער אוהב ישראל ברענגט דאך די באקאנטע משנה ראש השנה, זאגט ער באחד בניסן ראש השנה למלכים ולמאי הלכתא זאגט די גמרא, דער עולם קענט די גמרא, מאי נפקא מינה, וואס איז א נפקא מינה פון ראש חודש און ניסן, גייט אן די חודש, אמר רב חסדא לשטרות, דתנן האבן געהאט געלערנט אין משנה שטרי חוב המוקדמים פסולין, והמאוחרין כשרין, זאגט ער אזוי. אמר רב מקודם על ניסן נחשב הכל כאפס ותוהו, אז וואס ס'ווערט נתחדש די בריאה, אלעס וואס איז געווען ביז ניסן ווערט גערעכנט ווי גארנישט, ואם כן זאגט די הייליגע אפטער רב, כל השטרי חוב שהיו חס ושלום על ישראל, א איד איז דורך געגאנגען דער אייבערשטער האט אים פארשריבן זאל נישט האבן קיין פרנסה, מוטשעט זיך ארום, הן הנגזר עליהם מלמעלה כלל ישראל, על איזה יחיד, אידן דארפן יעצט אזויפיל רפואות, מיט די סגרות באומות וואס גייט פאר, און וואו מען רייצט זיך מיטן גוי, ווי אידן זענען הערט מען אויך אזעלכע צרות, דא א באמבע און דארטן שיסט מען, מען דארף סייעתא דשמיא ווי מען גייט, חלילה זיך נישט מיטפרייען מיט דעם וואס די ציונים צופירן זיך די הענט מיט די אלע זאכן, די אלע זאכן וואס זיי טוען. עובר אויף די אלע ג' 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 עבירות חמורות, און טאמער עמער אונז זיך האלטן שטארק און גלייבן אז נאר דער אייבערשטער אליינס טוט און דער אייבערשטער קען אלעס טון, דער אייבערשטער אליין אונז פודה זיין ווייל דער אייבערשטער חפץ בגאלתכם, דער אייבערשטער וויל אונז אויסלייזן, נתניהו קען אונז גארנישט געבן, ער טוט נישט גארנישט אבער עפעס מאכט ער חרוב, און אונז גלייבן מיר כל השיטה רחב שהיה חס ושלום על ישראל, הן הנגזר עליהם מלמעלה, או איזה יחיד. א מענטש מוטשעט זיך אליינס ארום, הכל בטל ומבוטל ואין בהם ממש, אזוי זאגט די הייליגע אפטער רב טייערע אידן, ווייל ס'ווערט ווי א נייע וועלט, ס'א עולם החדש, החודש זה לכם, ס'קומט אראפ א נייע מציאות, מה שעבר אין, ובכל שיש איזה שטר שיכוף על איזה איש ישראל, הוא מוקדם מניסן, הכל פסול, אלעס גייט אוועק. ווי דער הייליגער בית אברהם זאגט, דאס טייטשט החודש הזה לכם, דער אייבערשטער זאגט פארן איד, פריש דיך אויף! מיין טייערע איד, ס'איז דורך געגאנגען אפאר חדשים, ס'איז דורך א ווינטער, מען גייט יעצט אריין, דער עולם האט היינט הנאה געהאט, א געשמאקע וועטער, מען האט שפאצירט אינדערויסן, דער אייבערשטער זאגט פארן טייערן איד, ס'גייט זיין שבת החודש, החודש הזה לכם, כאפ א פרישקייט, הייב אן א נייעקייט, הייב אן גיין, נישט קיין חילוק וואס ס'איז געווען, עסטו זוכה זיין צו אלע גוטע זאכן ווי די הייליגע דגל זאגט. ווי דער קהל יצחק ברענגט עס אין די ספרים מאמרות פון דעם ר' יוסף, האט יעדן טאג געלערנט פארן דאווענען די הייליג שטיקל פון דגל המחדש בטבעו בכל יום תמיד די דגל ברענגט צו דעם זיידן די הייליגע בעל שם הקדוש המחדש בטבעו בכל יום תמיד מעשה בראשית יעדע רגע איז דא א התחדשות און א נייע חלק אין די בריאה וואס איז דא אבער מילא אלע זאכן קען מען דורך קומען דורך די כח האחדות כח האחדות דער חיים הקדוש זאגט די וואך שטייט אין פסוק, ותכל כל עבודת משכן אוהל מועד ויעשו בני ישראל כל אשר ציוה ה' את משה, זאגט ער ויעשו בני ישראל זייט ווען? זייט דעם בצלאל, אליאב, די חכמי לב האבן דאס געטון, זאגט ער וואס איז די פשט דערפון, זאגט דער חיים הקדוש אז ווען ס'איז דא אחדות כל אחד יעשה היכולת שבידו ויזכה זה לזה, יעדער טוט וואס ער קען, יעדער ווערט גערעכנט ווי ער טוט אלעס, ממילא זאגט ער, אמת טאקע. אז דאס האבן געטון בצלאל האט עס געטון מיט אליאב, און דו האסט געטון ווי דו האסט געקענט, האסט געברענגט אפאר טאלער, האסט צוגעשטעלט עפעס, האסט עפעס געקענט טון, ווערט שוין גערעכנט ויעשו, יעדער איינער געטון מיט די כח האחדות, קען מען קען מען אלעס טון, שוין, זאל דער אייבערשטער אוודאי העלפן פאר יעדעם איינעם, מען זאל האבן אלע השפעות מיט אלע גוטע זאכן, אזוי ווי איך האב געזאגט, איך האב דיר צוענדיגן וואס די הייליגע יארצייט פון הייליגער רבי מיילעך, אידן גייען יעצט גיין מתפלל זיין, סיי וואס גייען זיין אין ליזענסק, סיי די אידן וואס זענען דאהי, יעדער איינער גייט זיך אויסבעטן די כח פון הייליגער רבי מיילעך. קודם פארציילן א מעשה פון הייליגע רבי מיילעך, כ'מוז זאגן ציילן די דריי מעשות און ציילן שנעל. די הייליגע רבי מיילעך איז באקאנט געווען א מלמד, פאר פארן איז נתגלה געווארן געווען רבי, איז ער געווען א מלמד. כ'זאג אז מ'דארף געדענקן פריער ווען איך רעד דא צו א אינגערמאן דא, מ'ציילט די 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 מעשה אז ס'איז באקאנט אז די הייליגע ישמח משה האט געוואוינט געווען רב אין שינאווע, אין שינאוו, און ער געווען א מתנגד, און דארטן אין שינאוו האבן געוואוינט חסידים, זיי האבן געבעטן דעם ישמח משה זאל גיין צו רבי ר' מיילעך קיין ליזענסק, ווי לאנג נעמט צו פארן פון שינאוו קיין ליזענסק? פופצען מינוט? צוואנציג מינוט? נעמט צו פארן. די הייליגע ישמח משה קיינמאל נישט געגאנגען, איינמאל האט אפגעמאכט ער גייט גיין, אינמיטן וועג איז ער אריין זיך אפרוען, געגאנגען זיך אפרוען אין א אין א קרעטשמע, האט ער געדארפן דארף א גרויסער תלמיד חכם, תלמיד חכם, דער תלמיד חכם האט געפרעגט ווי גייט איר? זאגט ער, זיי האבן אנגעהויבן שמועסן און לערנען, ווי גייט ער? ער גייט קיין צו ליזענסק, זאגט ער, עס איז א ביטול תורה, גייט קיין ליזענסק אזא תלמיד חכם ווי אייך, און די הייליגע ישמח משה האט זיך אויסגעדרייט און איז צוריק אהיים געגאנגען, טאקע קיינמאל נישט געזען די הייליגע רבי ר' מיילעך. האט די האט די הייליגער ר' מיילעך האט עס געהערט זאגט ער א שאד א שאד, ער וואלט דא געווען וואלט איך אים געקענט א טובה טון פאר אים און פאר זיינע דורות. על כל פנים, ער האט פארציילט און די אידן האבן געזאגט אז די מעשה אז דאס איז געווען דער בעל דבר, ס'איז געווען דער בעל דבר וואס ער האט דאס געטון, צו ס'איז געווען א מעשה בעל דבר אדער בעל דבר, דארטן איז ארויסגעקומען. הכלל דער הייליגער ר' מיילעך איז געווען א מלמד. דער הייליגער ר' מיילעך איז געווען א מלמד, און ער האט געהאט נאך א חבר וואס איז געווען א מלמד ביי א גרויסן עושר, ווי היום דער הייליגער ר' מיילעך יענער מלמד האט געוואוסט אז דער ר' מיילעך איז א גרויסער מאן, איז א גרויסער איד, און רבי יענקעלע פארציילט די מעשה, זאגט ער, אז רבי איציקל האט צוגעלייגט פון וואו האט ער געוואוסט ער איז געווען א גרויסער איד, ווייל ער האט געזען ווי דער הייליגער ר' מיילעך איז געגאנגען ווינטער אויפגעהאקט די אייז, אזוי איז ער געגאנגען זיך טובל'ען אין מקווה מיט מסירות נפש. באקאנטער ר' מיילעך, דער רבי ברענגט עס טאקע פאריגע וואך און ברענגט מיר זאגן אין תפארת צבי, אז דער רבי ברענגט אז דער הייליגער ר' מיילעך האט זיך אזוי מסגף געווען אז ארויסקומענדיג פון מקווה ביז אינדערהיים איז ער געגאנגען בארפעסדיג אז די פיס האט זיך אים אויפגעריסן בלוט, האט זיך אים אויפגעריסן פון די אייז, געוואלט מסגף זיין דעם גוף, געקענט אריינלייגן די הענט אין פייער, יעדע פרייטאג נאכמיטאג האט ער אריינגעלייגט די הענט אין פייער, ער האט געוואלט זען צי די אש איז אים שולט, שטייט פון צדיקים אז ס'האט זיך אים פארברענט די הענט, ס'איז געשאפן געווארן א נייע הענט, בכלל אזוי צי אזוי איז די הייליגע ר' מיילעך געווען א מלמד, האט ער געזאגט פאר די חבר דער מלמד, דו ביסט דאך איינגעשטעלט ביים דעם עושר, דער עושר האט א זון א חשוב'ער בחור, בעט איך דיר, זאג פאר דעם עושר אז מיילעך דער מלמד וויל זיך מיט אים משדך זיין. זאגט ער, איך געב דיר פינף רובל, גיי זאג פאר דיין עושר. נו, ער גייט זאגן פאר זיין עושר אז ר' מיילעך וויל זיך משדך זיין, וועט דאך זיין פורים רב. איינמאל געווען ביי מלכה, מען האט אנגעהויבן רעדן, צו אריינקומען, מען האט אנגעהויבן רעדן פון רבי ר' מיילעך, מען האט גערעדט פון ר' מיילעך דער מלמד. זאגט ער, אזוי לאכעדיג, אז ער האט געטראפן דער ר' מיילעך און ער האט מיר געזאגט אויך איך זאל אנטראגן די עושר'ס זון פאר זיין טאכטער. יעדער האט געלאכט, ס'איז געווען א גוט שמייכל און מען איז געגאנגען ווייטער. ס'איז דורכגעגאנגען אפאר וואכן, ס'איז געקומען צו אין שטאט איז געקומען א גרויסער עושר צו פארן, די גאנצע משפחה, און די עושר זאגט אים, דו ווייסט אז איך אינדערהיים האב איך גאר א חשוב'ע טאכטער, און לאמיר זיך משדך זיין, דו האסט א בחור, אה, געפאלן אים, מ'האט פארהאנדלט, שידוך איז געווארן. פאר די תנאים האט די ר' מיילעך געזען ס'איז געווארן יענע שידוך, האט ר' מיילעך געזאגט פאר דעם מלמד פון דעם עושר, דעם האט איך מיך נישט גערופן, איר וועט דאך זיכער זיין ביי די תנאים, איך בעט אייך בשעת מ'זיצט ביי תנאים זאלט איר צוגיין צום מחותן, דער גרויסער עושר, נישט דיין, נישט דיין עושר, דער מחותן איז געקומען פון דער פרעמד, בייג דיך איין, זאג אים אריין אין די אויער, מיילעך קאלטענעס איז דא! קאלטענעס, איך ווייס דאך יעדער איינער וואס איז געווען, ווייל רבי מיילעך, רבי מיילעך האט קיינמאל נישט צוגערירט זיין בארד, קיינמאל נישט צוגערירט די בארד, מיילעך איז געווען א פארקניפטע בארד איז געווען זיין בארד, קיינמאל נישט צוגערירט, איך קען אידן וואס האבן געזען אים, איך האב געעפנט ביי די צווייטע וועלט מלחמה, האט מען געעפנט דעם קבר פון הייליגן רבי מיילעך און מען האט געזען, זיי האבן געזען די בארד, ס'איז געווען לעבעדיגע עדות. בכל אופן, בשעת די תנאים האט זיך דער מלמד צוגעבויגן צום מחותן און זאגט אים אריין אז מיילעך קאלטענעס איז דא. ווען ער האט עס געהערט האט זיך אים א הייב אויף געגעבן א רוף די מחותנת און אים אפגעפוצט פון שטח. דער מחותן געזען וואס גייט פאר זענען אלע נעלם געווארן, די גאנצע משפחה אלעס נעלם געווארן, האבן געלאזט רופן הייליגער ר' מיילעך. דער הייליגער ר' מיילעך זאגט אזוי, וויסן זאלסטו, דיין זון איז גאר א דערהויבענע נשמה, און די חצונים, די שדים האבן געלייגט א האנט אויף אים, זיי האבן געוואלט אלעס אויף דער וועלט, איך האב עס געזען, האב איך געזאגט איך וויל מיך מיט דיר משדך זיין, איך האב זיי געוואלט אוועקשלעפן פון די חצונים, האסט נישט געוואלט, האב איך נישט, זענען זיי געקומען צו גיין, זיי האבן אים כמעט אריינגעכאפט אין זייער זייער נעץ, איך האב נישט געהאט קיין ברירה, איך האב מיך געמוזט מגלה זיין און זאגן אז איך בין דא. אזוי זענען זיי אוועקגעגאנגען פון דעם, ווען ער האט עס געהערט האט ער מסכים געווען, דאס איז טאקע געווארן דער הייליגער ר' מיילעך'ס איידעם, רבי שמואל צורף, ער ליגט אין לעבן רבי ר' מיילעך, לעבן זיין אוהל איז דא רבי שמואל צורף די איידעם פון רבי ר' מיילעך, ער דארט אין הייליג. פארן, לאמיר ציילן די דריי מעשות, די דריי דריי מעשות ברענגט אראפ א געוואלדיגע שפע פאר יעדעם איינעם, דער אייבערשטער זאל נשפע ווערן, מיר ציילן שנעל. ערשטע מעשה האט דער הייליגער קאזשניצער מגיד געזאגט אז מען זאל עס פארציילן שבת מברכים ניסן, זאל יעדער איד פארציילן די דריי מעשות, מיט דעם וועט מען זוכה זיין ס'זאל אראפקומען שפע, גרינגערהייט קען איך פסח מאכן יעדער איינער. ערשטע מעשה איז די הייליגע רבי ר' מיילעך א איד אמאל געגאנגען מיט פעסער פעסער ברויפן דורך געוואלט דורך גיין די גרעניץ, קומען צום גרעניץ האט מען אים אפגעשטעלט ביים גרעניץ, ס'איז געווארן א געפערליכע זאך מען קען דאך אים ארעסטירן און דא קען ער ווארט ווארט אים אזויפיל תפיסה, איז ער געלאפן צום הייליגן רבי ר' מיילעך, דער הייליגער רבי מיילעך זאגט וואס וויינסטו שעפעלע דאס איז נישט קיין ברויפן דאס איז וואסער, זאג זיי ס'איז וואסער, זאגט דער רבי ס'איז ברויפן, זאג זיי ס'איז וואסער. קומט אהין זאגט ער זאגט ער ס'איז וואסער, זאגט קאסטומס זעהן טאקע ס'איז וואסער ס'האט נישט קיין שייכות מיט ברויפן, מ'האט אים פריי געלאזט, נו, זעהט ער זיך צוריק ווייטער מיט די גאנצעטע trucks מיט פאלן ספרינג, וואס זאל ער דא טוהן מיט וואסער, דאס קען ער גארנישט טוהן, לא, גייט ער צוריק צום הייליגן רבי ר' מיילעך, זאגט רבי מיילעך, ווער ס'איז וואסער, ס'איז א פיינע גוטע ברויפן, אזוי איז טאקע געווען, ס'איז צוריק געווארן ברויפן, עלינו אויף יעדן איינעם, דאס איז די ערשטע מעשה, זאל ווערן צוריק ברויפן, די צווייטע מעשה איז, ס'איז געווען א פריץ, ס'האט געהאט זייער א טייערע רינגל, ס'איז געווארן גע'גנב'עט פון אים. און האט דער פריץ אויסגערופן אז ווער ס'איז מוכן צו גיין זוכן דעם רינגל, ער האט באקומען א א סכום געלט איינגאבע אז ער זאל קענען קענען האבן צו גיין, געווען א איד האט נישט געהאט אויף פסח צו מאכן, א פריץ זיצט א רינגל איז איין זאך, אבער א איינגאבע קען מען דאך אריינברענגען א שיינעם יום טוב מיט א פיינע גוטע מצות, מיט פיינע גוטע בשר יין ודגים, מ'וועט ערשט שטעלן א שיינע סעודת יום טוב, כך הוה. ער האט גענומען די איינגאבע און אפגעפראוועט א פיינע יום טוב, ס'איז געקומען אזוי ביינאכט די פריץ איז ארום געגאנגען און און דער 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 האט געהעצט א גאנצן צייט אויף דעם איד אויך, און די פריץ איז ארום געגאנגען ער האט געהערט אז די איד זיצט בשעת מעשה און דארף גיין זוכן דעם רינגל, זיצט ער דארטן און דא פראוועט ער א סעודה, הערט מען ווי מען זיצט דארטן ביי געהאלטן ביי די פיוט וואס מען זאגט על אחת כמה וכמה דארטן ביי דייני, און יעדער איינער זאגט דייני, מען זאגט דעם שטיקל אילו צאנו מצרים, דייני, יעדער רופט זיך אן דייני, מען זאגט די שטיקל און יעדער זאגט דייני, דער פריץ האט געהאט א, דער שר וואס האט געהעצט אויך קעגן די איד האט געהייסן דייני, פריץ פארשטאנען אז ער פרעגט ווער האט גע'גנב'עט די רינגל יעדער זאגט דייני, ווי ליגט די רינגל ביי וועם? האט ער פארשטאנען ס'ליגט ביי דייני, אזוי האט דער פריץ פארשטאנען. דער פריץ האט געהייסן ארעמען דעם דייני, און מ'האט אים געבינדן הענט און פיס, מ'האט אים געגעבן מכות רצח, צו געבן זיין אנקום ביי אים אינדערהיים, מ'האט אוודאי געטראפן דעם רינגל, כן יאבדו כל אויביך השם, דער איד האט געהאט נאך דעם פריץ האט אים געברענגט נאך געלט, ס'האט אים גארנישט געפעלט, ער האט געהאט מיט א ברייטקייט פאר אלע אידישע קינדערלעך זאל האבן מיט א ברייטקייט. די דריטע מעשה איז. די מעשה מיט די monkey, אז ס'געווען א איד געארבעט ביי א פריץ, און דער פריץ האט נאר געוואלט אז דער איד זאל אים זאגן אז איך בין דער וואס געט דיר געלט נישט דער אייבערשטער, דער איד האט נישט געוואלט, דער אייבערשטער געבט מיר נישט דו. דער פריץ האט מחליט געווען פארגעס פאר פסח ווען אידן דארפן האבן געלט פסח צו מאכן, האט ער אים ארויסגעקאפעט ווי א הונט, און און האט אים גארנישט געגעבן קיין געלט, האט אים געלאזט ממש אויסבלוטן, און ער האט זיך פארגעשטעלט אז די איד גייט קומען פסח העט ער דאך אוודאי זיצן אן קיין מצות אן קיין וויין, ער העט זיצן מיט א טונקעלע דאס, ער האט זיך שוין געפרייט ס'זאל ווערן פסח, ווען ס'איז געווארן פסח ביינאכט דער פריץ האט זיך ארויסגעלאזט מיטן ברייטן בויך, שטעלט זיך ביים פענסטער ער זעט אונזער אונזער אורח זיצט דארט און ער פראוועט אפ מיט פיינע זילבערנע כלים, ס'טוט זיך א יום טוב, דו הערסט וואס מ'קען זיך ניטאמאל פארשטעלן, מיט א גאלדן בעכער שטייט ער אין די הייך און ער פראוועט אפ אלע זאכן, ער קען נישט גיין, ער גייט אריין, פרעגט ער איך פארשטיי דיך נישט, ווי האסטו געהאט געלט? זאגט ער איך האב נישט קיין אהנונג ווי איך האב געהאט געלט, זאגט ער, דא געווען אינמיטן האב איך געפילט א קראך אריין פון די פענסטער, כ'האב עפעס עפעס א טויטע monkey האט איינער דארט אריינגעטראסקעט, די בויך האט אויפגעקראכט, ס'געווען פול מיט גאלד, אויסגעפלאצט גאלדענע דינרים, האט דער פריץ געזאגט, איי איי איי, יעצט זעה איך שוין אלעס, זאגט ער, איך האב געהאט די מעשה, די מעשה בין איך געווען, זאגט ער, איך בין געזיצן אין מיין אוצר, איך האב מיר אזוי געציילט די געלט, און איך האב מיר געציילט מיינע מטבעות, דער monkey איז דארטן געווען, ער האט עס נאכדעם נאכגעטון, האט זיך דאך אנגעפראסן, דער פריץ האט נישט געוואוסט אז דאס איז אנגעפילט מיט גאלדענע מטבעות, און דער monkey איז אים געשטארבן, טראכט וועם קען ער צופיקסן, זיין מאשקע, געלט האט ער סייווי נישט, זיצן זיצט ער פארמאכט דארט איינגעזייפט, ער האט אים דער monkey אויך אינגעגעבן לכבוד יום טוב. און אזוי האט ער געהאט שפע, זאל דער אייבערשטער העלפן ס'זאל ביי יעדעם קראכן monkeys, דער עולם זאל האבן ברייטע השפעות, גאלדענע דינרים, יעדער זאל קענען מאכן א פרייליכן יום טוב, זאל האבן וואס מען דארף, מיט א ברייטקייט, מיט ישועות און רפואות, וואוילע לעכטיגע קינדערלעך, מיט די גאולה שלימה במהרה בימינו אמן. אוי ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט.